Hanya hai te kaisa lasi masingsa te wan masingsa ke umur kasugya 5 year ni slai bo kom buri bwsano ada phol chana hini telangui rap khaika Ellison Deborma o rap khayen paranga Sudil Chandra para tabung ni din rogo daily ni social media ro scroll down khaine khe nugo to rap khailemani khogoi tanglai owa himang no besibak angui tangkha open kari onyani dofar ni borok ta rap tipra rap khaye nipis manu hypon system tipra si rap khayo bathalayo obhai angmani belai khe bangai tongkha sin tipra o tak buni dohoi sini tipra juro horo himani jese kirima tong obahai sin tipra sarong ni ga tibu horo himani ro belai khen kirima sen angkha ये क्या तमाशा लगा रखा है तूने ये तस्वीरें दिखाकर क्या साबित करना चाहता है तू क्या साबित करना चाहता है तू tang hingke naidi nara osos rai chikon thasi sep guri 5 year ni buri si sep guri 18 bosor ni chalabe rap khaijagoi man hingke haijung buri kun lama himke bubuso risk tong naidi kaisa sikla brok ram hingke bubuso risk tong hani bagai buri haijung himna panchi belai ni kirimang kha tabung ni jora rogo tai o haika omar kasu kusugya burunya rap khaijang ma toinai o rap khaijang ni bani puma jangnai tam sakandar video gaham ke nai di Anh sẽ pas bosor ni surai 18 bosor ni borok betelangai ringi telangai rap khaijagoi ang tini ma phaigaji abo bukro thangnai mas ni 18 tariko dasar di nasi salok tam ka tong sapam tu Osuranyo osula sakangka bunai hinai tongko tei osurai buana sakangka ang bunai kirijabi sarai gadar ba ke seman ka osurai kostong jak sabai thangnai sukuban dino ka ana saikena ka mana thare super mane kesara. basan kata na hati barsa dangke mane ciranya nor bahake roman khabuno bon pen logo bo ligila ga rokoman kha ang buma bas sunai ba ngata mong hlimani kesang gon saung kang hakena tongjagot omo tikutung rok bai sui ko sapa buda rok poloi ngka sakan nije rok bonjang rok hamgang ka proka sengka ta mong ko bo sawo jo sukman dino bukrok thok poloi khale na nai puro amanda darale ano telanggai antopol khage saranan telanggai doga sawo pen ko am hai khlai ncho gai ot chala ka bo jaga ni sela ngka Sudil Chandra parani sudi sundar para ni bidu tabo Ellison Deborma nago ngka Santosh Deborma da bini boys na pasan ka 18 bosor gani ciranya ancerai 5 bosor siko o kelas pori taklanya sari romani angsa khamyang gai telang malia bathagi ma tongora kha gai yak lo nor bo ciranya ning ciranya na oi o chala no le sede sungkan nor sela apuro onya jaga o thoi kam khanyan thangjak to phanang bina mano ringai singka min sarai an sarai nyamai khalai hota ni mani no bina ma sawo ke bono ta sapro di tako bukhono pan ta sapro di an besara nogo ringai hingke dolok o video nuitei tamo sana tongsi tabute buni dofani borok nanglia nijin dofani borok si rap eba ke romfret lainai romfretna thangteni jin dofani borok paisi save korikha heke nijin dofani buri rong si rap khai kaisa busuk lasi masingsa kok hai dipin dolok tai ang paithago open sanam jungo usalano ebeke obahike je samkhai tongnai rap khainai saburi rong sangmanya obahai borokno kunu case hai keba jailer homon bangya obahai rong direct phasi sinna nango nok tam hin bhaka obahai borok tam khaina nang tam khai ka obahai borok hamnai nok comment kai sanata puri dolok ang obon sanam jung obahai borok tai direct kniya sutu direct phasi no jan ang thang hingke dolok noro usalano tam khaijangna musuk nabo comment khai sanata bogdi hingke dolok tin bagai asung nang sinai malai tekse katal video hambai।